Umongameli Cyril Ramaphosa uzakwazi namhlanje ukuba funeka aphendule phambi kwekomiti yePalamente ejongene nenkqubo yokususwa kwakhe esikhundleni. Inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni iza kukhupha isigqibo sayo malunga nesicelo sikaRamaphosa sokumiswa kwemisebenzi yale komiti yePalamente. Umongameli ucela ukuba kumiswe kothutyana lengxelo ngeli xesha lutya ingxelo yepanel ezimeleyo phantsi kuka-section 89 eyagqiba kwelokuba kukho ityala ekufuneka ephendule ngalo malunga nobusela obenzeka ePhalaphala. Ukuze sithethe nzulu ngalo mba sinengcali kwezopolitiko unjengelwazi uNtsikelelo Breakfast. Njengelwazi masikubulise sikwamkele apha eSABC lihaye sibambe ngasibini ngexesha lakho. Izibusele komsana abaphulaphula bulelo banani. Enkosi kakhulu. Njengelwazi ngabe sisicelo sikamongameli sikhawulezileyo sokumisa oluphando esingatsho into kubana mhlawumbe sikhuselekile esisemthethweni okanye liqhinga nje lokulibazisa ixesha. Qala mthatha xa ujonga umgaqo-siseko ukhusela nabani na kwinto bangaba akwazi usebenzisa amalungelo akhe. Into ye-human rights ayikho limited only to abantu abathile, i-apply to wonke umuntu. The same goes to umongameli, unayo naye ilungelo bangaba afake isicelo. Kodwa ke into esinoyibuza into bangaba ingaba lento ayenzayo uyenza enyanisekile na okanye uyenza efuna ukuzikhusela. Andiqondi uba ngaba uyenza njengomuntu onyanisekileyo because ithetha ngento yenzeka mhlambi phaa ngo-2022. I'm talking about ixesha apho lento esenga ngayo apho i-findings zaka-section 89 zaye zabekwa lubala. Umongameli zangafaka isicelo soba ngaba aphikisane neza findings because at that time i-ANC yayine-majority eParliament and the ANC used i-majority yayo to shoot down eza findings, and then upresident wacinga into yoba ngaba lo mba uphelile esiligqinje. So my argument is that if ebefaka isicelo soba ngaba le impeachment committee umsebenzi wayo mawubekho on hold ngawayenze kudala lento leyo. So all in all, what I'm saying, I don't think that uyenza lento in good faith. Njengelwazi uba ngaba inkundla iyasikhabe sisicelo namhlanje ingabe i-ANC iza kumkhusela uRamaphosa okanye izamjula nje ingabi naxesha lakhe? Remember i-ANC ngoku ijongene ne-upcoming conference yayo ye-leadership. So not wonke umuntu within ANC is in support of umongameli, but we need to strike a balance when we make your argument and also acknowledge that the faction kaMnumzana uRamaphosa isenayo i-upper hand, but not wonke umuntu speaks the same language that bangakhuselwe. But I think if i-ruling namhlanje goes against him, iyawuba ne-meaning because kaloku we're talking about the president of ANC and upresident yi-image of i-party. So if upresident u-accuse of izinto ezirongo, loo nto leyo i-creator i-perception erongo about lo mbutho wakhe that ayingumbutho onyanisekileyo ukulwa against urhwaphilizo. But I think the worst part of it is that sinezi-elections ezawubanjwa at local government level apho ke ngoku lo mba lona uba ngaba le ruling ayikho in favor of yena can be used by ezinye i-political parties that i-ANC even in the bigger scheme of things ayinyanisekanga because of le ruling yanamhlanje. Xa sijonga iParlamente singatsho sithi ngenene ngenyaniso bayibuyisile intembeko nembeko kwiParlamente njengoko babetshile eqaleni uba ngaba mhlambe ukusekwa kwalo section 89 bazimisela into kubana bazibana mkhethe. You must remember izinto zitshintshile since 2024 in the sense that i-ANC stood at 40%. So eParlamente abana majority to bulldoze izinto. If bengela xesha i-ANC bisine majority, I think maybe ke le process bingazuba advanced ehlobo advanced ngayo. I mean, you can even look at i-chairperson of le committee umnumzana uGhana isuka from enye i-political party Rise eMzansi. So i-ANC ayina hegemony kanye ayina dominance. So they have no choice. They have no choice but abide by the decisions of the committee. That's why even a member of the committee
instituted illegal action in opposition to the application ka-president. Njengalwazi sithetha apha ngomgaqo wokuhlulwa kwamagunya, i-separation of powers. Inkundla kufuneka ihambe phi ukuze ikhusele amalungelo kaMongameli uCyril Ramaphosa ngaphandle kokuphazamisa ipalamente wokubeka iliso. Remember, Constitution Section 2 says, Constitution is the supreme law of the land, and anything that is inconsistent with Constitution must be declared as invalid. So, in the Constitution must be above zonke as the institutions, which is the executive institution, which is legislative institution, the judiciary as a whole. So, you have to strike a balance then between protecting the rights of Mongameli, but at the same time making sure that you promote the supremacy of the Constitution. Again, I want to make this point. The President unazo rights, but the rights they cannot supersede the Constitution, because the Constitution is a guide, meaning that in terms of Section 9 of the Constitution, everyone is equal before the law. Uma njengalwazi oluphando luphinde lwarhoxisa oku kuza kuba namthelela mni kwithemba loluntu nakuzinzo lezoqoqosho. I don't think abantu now will be heartbroken if Londole, even though I don't see it coming, if Londole inokwenzeka, because you're ruling from the court. But also you must remember, it's not like here by ruling from Inansika constitutional court. So what I expect is that, I mean, President, for instance, the argument is that Lendo ma continuation because it will affect the image reputation. So I think abantu will understand that you constitute legal judgment, but it doesn't mean that the president is off the hook. Phakathi kwezinto azitshoyo uMongameli uCyril Ramaphosa uthi ingxelo yepanel ineziphene ezinzulu, mhlawumbe ezeziphi ezoziphene athetha ngaze kufuneke azibonakalise. I think the argument yakhe is that la section 89 panel awukho specific in terms of findings, and ubase on hearsay, and that even now zange anikwe a golden opportunity to present testimony. I think the argument I beg forward. Ingaba ukuvumela uphando lokubekwa kwetyala likaMongameli luqhubeke ngelixa kusaphunyezwa uphononongo lwasenkundleni kuyo lenyewe akutshabalilisi na umgaqo wokuhlulwa kwamagunya phakathi kwenkundla nepalamente? I don't think so, wena msasazi. I think into ebonakalisa idemocracy yethu bangaba iqinile le ubangaba uMongameli afake isicelo but kube khona abantu opposayo. It shows bangaba sinayo separation of powers. Because you must remember, the president is not a member of a legislative institute, a member of a parliament, a member of a executive, but the committee impeachment belongs to a parliament, and interestingly, a ruling will be made by Inansika judiciary. So you can see ubangaba the battle lines they are drawn, and the separation of powers is clear in terms of demarcation ayo, in terms of bangubani owenza ntoni and so on. Kube ibonakalisa uqina wedemocracy yethu msasazi. Asijonga ngaphakathi eParlamente njengalwazi uyawufumanisa into yokubana amalungu e-ANC akaphelelanga. Ingaba oku kuyitshintsha njani imeko xa kuthelekiswa ngonyaka ka-2022 apho sasibona amalungu ayo akwazi ukuvala ukuqhubeka kwenkqubo? That's why bensithi bangaba i-ANC ayisa-enjoy la majoritarianism, ayisekho hegemonic, weakened. So ayina way out of protecting u-president.